Hello guys, welcome back to my channel. First time kura ase de etu. Aji toh moi short video nishina ekta banabole ase, kile mane, oi, aji toh baba moi jun ahi kena ase, moikhan notun kheti te na. Hoile bi moi aji toh kiba ekta dikhai dibo, pathor dangor ekta dikhai dibole ase. Moikhan etu kheti area te etu pathor eklai ase, bishi dangor ase. Toh etu kheti la naam bi moikhan Yongniu koi na. Toh Yong koile toh moikhan kotha para pathor ke koi. Toh chale tate jai na dikhai dibo. Utu jaga te ase, sabi guys. U tate ase, khuri para block kuri na ase. Yate bi eman tak dikhi ase, eman dangor. Ekta pathor le ase de. Tate jai na dikhai dibo. Chalo, to. Guys, aro apni khan la madad ekta lagi ase. Etu toh ki ase koile, moi la channel te first time video bana time te na, first vlog bana time te, ekelot buhina kotha kura Mister Alui na, tai la channel bi ajikali notun khuli na ase na, to morom para tai ke bi madad kuri dibi, support kuri dibi. Aro tai la channel la naam toh Alui Phom thakibo. Moi link description te bi dali dibo. To morom para tai ke support kuri dibi. Aman ekjun ekjun madad nokurile to eko success nohobo na. To morom para tai ke bi subscribe kuri dibi, like, share kuri dibi koina apna khan ke humble request kuri ase. To sabi he guys, pathor eman dangor ase, ekta jaga te ase de etu. Kote bi nai etu area te na. To etu karne etu jaga la naam toh moikhan Yongniu koi de. Yong toh moikhan kotha para pathor ke koi. Sabi. Bishi lamba ase. Etu ektai ase de. Dusra toh nai. Niche te bi jai na dikhai dibo. Sabi, ghor nishina ase etu pathor toh bi. Etu area te etu pathor he ase de, dangor na. Sabi, ghor ek sek ase. Sabi, sabi toi. Kote bi napabo etu jaga te toh. Etu kheti sob te na pathor ekta bi nai, khali etu he ase. Etu karne etu jaga la naam moikhan Yongniu dikhi na ase. Etu para kheti la naam bi Yongniu dikhi na ase. Yongniu meaning toh dangor pathor na, etu ase. Aya, tate jai na aise moi. Eman gorom lagi ase. Etia ghurai na ase ghor te. To dikhise, pathor to moi kuntu wala dikhabo koise. Apni khan sob, ama sob ekelote dikhise. To short video nishina bana lai ase. Bishi lamba bana nai, bia napabi. Kile mane kam kuribole ase na, dhan katibole ase. To etu karne next video log kuribo. Chalo, bye, Jai Hind.